Dia, boa tardi pa tudu pesoas ki sta na kaza. Nu sta li suma fla nhos pa radu dos pensadoris. Li nu teni ka ta poi, nhu ka ta poi, i li nu teni Ka ta yongu. Ka ta yongu. Li nu teni dimoniu. Pa faze intermediáriu entri es dos pensamentu, pa tudu la na kaza pode ten un konsiénsia di kuzê ki nu ta papia li. I gósi nu ten papia di un asuntu mutu inportanti. Fokaliza! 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 Gósi nu ten fala di txuba. Di undi ki ta ben? I kuzê ki é txuba? Pamodi ki ta ben? Pamodi ki ta ben? Kuzê ki é txuba? Nos é buru tanbê, mos. Nton, já ki nos é buru, li nu tene nhu Ka ta poi. E ta fala di kuzê ki é txuba. Munta algen na Di undi ki ta ben? I es tene pes na skola nada ki mi ka meste skola pa mi fla kuzê di undi txuba ta ben. Ora munta algen ta fla ma txuba mi di nuvens ki ta ben. Mintira ki N ta konta. Nhos ka sabe ma nhos Deus mas grandi ki tudu ki tudu omi di mundu. Mi ta sta na séu. Nton, ma ka toma banhu? Kel agu ta dixi pa baxu. El ta toma banhu? Ma ka toma banhu? El ta toma banhu? I yo ka toma banhu, kel agu ta ben. Na txuba i agu di Deus toma banhu, txuba. El ta sama. Ok, dja nu obi se opinion di mo ki ta orijina txuba, nu ta fika li ku katayongu gosi, katayongu. Pamodi undi ki txuba ta ben? Nau, Nhu Deus é grandi mé. Uma tamanhu propi. Uma tamanhu, pur isu ke ten kel uma bandexona na kusinha. Ó ke laba losa, kel agu ke ta lansa, kel tuba nho, kel agu ke ta lansa. Ó ke laba losa, ke xagua losa, kel agu ke ta lansa, kel txuba nho. Mo ke laba losa. Para! Muitu ben, nu xinta, nu xinta, nu xinta. Fokaliza! Ami tanbe N ten un opinion aserka di kel-la, N ta da nha opinion desdi ja. Ami N ta atxa ma txuba é óki Deus ta mixa. E ta mixa sima nos tudu e ta mixa txuba ta da-m. Kel-la ki é soluson. Gosi bu ten fala e e di kuzê? Di alanpra, alanpra ku truvon. Alanpra ku truvon nho. Alanpra? Sin. Kuzê? Nau, kuma ki foi truvon? Alanpra, truvon, truvon, fala di truvon. Truvon é óra ki no testa limpa bilon pa poi midju. Nton ka ta kóre di na txon si pa linpa, pa poi midju, ta parse kel raburitu la. E kel-la ki é truvon ma es ta fla nau, ma kel-la li é truvon. Mutu ben, ka ta yon ku ta da se opinion aserka di truvon. Truvon. Truvon, truvon, anhos sta dodu, nho Deus ta rola tanburu ki tanburu ta rola na txon, ma truvon. Sim, sinhor. Anho ka sabe kuzê ki é truvon. Nton nu fla-l pamodi. Nho truvon é óras ki nho Deus ta bira funaná riba txon di séu la. Nho ki nho Deus ta pô funaná riba, ta bada funaná ki nho ta xinti li di baxu nho. Anho di téra téra nho ta sema nho Deus, ma ta bada funaná, ah, nho ka sabe? Muitu ben, ah. Aprosima, fokaliza pa mi, N ta ben da nha opinion aserka di kel-la. Ami N ta atxa ma truvon. Kel bruku bruku ki ta da nos tudu nu ta da pidi. Nton ora ki Deus ta pidi, ta prrr kel truvon ta ben. É kel-la ki é truvon. Ora ki Deus ta pidi, é si ta sigi kes la na kaza. É si sin. N ta atxa ma di txuba es sta. Ka sta? Nau, ten mas kuza di diskuti. Di txuba es sta. Di txuba es sta. Ma exami ka ta ben nau. Exami ta da o ka ta da? Nau. Midju ta da o ka ta da? E ta kebra. Mesmu e kebra. Omi li, nhu da konta ma es arma munti midju straga txon pamodi txuba dura di ben? Nhu? Sin. Straga propi? Sin. Ken ki kume? Txuba ku ben pamodi noti nhu Deus ka fase di antis losa ka xuxa. Si losa Si losa suxaba e ta lababa e ta lansaba kel agu fora. Pur isu ki E txuba ta ka ben. toma banhu mos. Es ta bon boka e ta toma banhu. Dja txuba ka ben. Apokaliza! Sin, apokaliza li. Aserka di txuba, nu ta atxa ma es sta suguru. N ta spera ma nhos intende na kaza. Muitu obrigadu pa pa nos pa nos telespetador ki manda es es pergunta. Nu ta agradese desdi ja. E di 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 Lika, muitu obrigadu di. Sin. Sta li, sta li, ya! Nhos kontinua ta manda nhos mensajen. Di txuba pode da un klima ki fitxa.